Кӗтнӗ пекех республикӑра юлашки вӑхӑтра ӗҫ шыракансен шучӗ ӳснӗ. Унчченхи вӑтам кӑтартуран ҫичӗ хут ытларах, пӗлтереҫҫӗ Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствинчен. Нушана кӗрсе ӳкнисене мӗнле пулӑшма пултараҫҫӗ тата ӗҫ шыракансем валли ҫӑмӑллӑх пур-и, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Вирус сарӑлассинчен сыхланмалли ятарлӑ йӗрке кӗртнӗ хыҫҫӑн республикӑра ӗҫ шыракансен шучӗ самай йышланнӑ. Нарӑс пуш уйӑхӗсенче ӗҫпе тивӗҫтерекен тӗп хулари центрта кунне вӑтамран икҫӗр заявлени йышӑннӑ пулсан, юлашки кунсенче тӑватҫӗре яхӑн. Лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштарас тӗллевпе специалистсем хӑш професси ҫыннисем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкме пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне центрти ӗҫ йӗркине улӑштарнӑ, кану кунӗсене пачах пӑрахӑҫланӑ. Граждансенчен заявлени халӗ эрнипех куҫӑмсӑр йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна электронлӑ майпа тумалла. Заявлени парас тесен чи малтанах ӗҫ шыракансен патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗн порталӗнче регистрациленмелле. Ҫак портал урлӑ Ӗҫ министерствин интерактивлӑ порталне кӗмелле, унта кӗнӗ хыҫҫӑн килӗшекен ӗҫ текен рамкӑна уҫмалла. Инструкципе усӑ курса кирлӗ йӗркесене тултармалла. Вара пропискӑпа килӗшӳллӗн вырӑнти ӗҫпе тивӗҫтерекен центра заявлени памалла. Ҫавӑнтах документсен пакетне тӑратмалла. Дистанциллӗ майпа ку таранччен ӗҫлесе курман, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ӗҫсӗр тӑрса юлнине ҫирӗплетекен документа вунӑ кунра хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна тивӗҫнисем саккунпа килӗшӳллӗн пӗр пин ҫурӑран пуҫласа 12 000 тенкӗ таран пособи илме пултараҫҫӗ. Вунӑ кун хушшинче эпир 2500 ытла заявлени электронлӑ майпа илтӗмӗр. Ку вӑл Шупашкар хулинче. Республика шучӗпе шутлас пулсассӑн 9000 ытла ҫын заявлени панӑ. Пулӑшу ыйтакансем йышланнине чӑнах та ҫак ҫивӗч тапхӑрта хӑшӗ-пӗри ӗҫсӗр тӑрса юлнипе сӑлтавламалла. Халӗ тӗрлӗ пулӑшу ӗҫӗ кӳрекен предприятисем хупӑннӑ. Вӗсен йышне кафе-столовӑйсем, парикмахерскисем, вӗренӳ, суту-илӳ тытӑмӗнчи пӗрлешӳсем кӗреҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫленине ниҫта та кӑтартмасӑр шалӑва конвертра илекенсем лару-тӑрупа усӑ курса юлас текен те сахал мар. Ӗҫсӗр тӑрса юлни пирки тата ансатрах меслетпе пӗлтерме май пур. Ҫакӑн валли «Работа в России» сайта кӗмелле. Харпӑр хӑй пӳлӗмне йӗркелесе заявлени памалла, резюме ҫырмалла. Урӑх нимӗнле документ та кирлӗ мар. Мӗнпур операцие ӗҫпе тивӗҫтерекен центрти специалистсем хӑйсемех тӑваҫҫӗ. Ваканси пирки те пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.